Далла хоастам ба, уж гӀулакхаш вайгахьа валла, вай иман диллалехь денз царна уж гӀулакхаш хьадоагӀаш хиннад, лоалахочунца царна дика хилар, лоалахочунга во кхаьчачул тӀехьагӀа цунца дакъа лоацаш хилар, лоалахочоа зулам де аьнна саг веначул тӀехьагӀа цу лоалахочун оагӀув хьаллоацаш хилар, тӀаккха чувена волаш вола хьаьша да лархӀар, цунна лаьрхӀа, хьаьшана лаьрхӀа даар лоаттадар, хьаьшана лаьрхӀа хьаьшаца кийчдар, эздий гӀулакхаш да уж, сий дола гӀулакхаш да уж. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, леладаь, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀа хьалха дӀабаха, ший замал хьалха хинна болаш бола дӀа эздий къонахаш, Хьатим ат-ТӀаи, ӀабдуллахӀ ибн ЖадӀан ат-Тайми яхаш бола цу къонахаша леладора аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьахезачул тӀехьагӀа, цунна хьахезача, цу бусалба наьха гӀулакхаш да уж. Уж иман дилла хинна баларе, Даьлагара царна гешт дар дехаргдар аз. Уж гӀулакхаш бусалба наьха гӀулакхаш да, яхаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шийна тӀа безам тӀабахийта долаш дола гӀулакхаш да уж. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», аьнна аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала со вайтав дизза долаш дола, бусалба дина сий долаш дола гӀулакхаш, эздий долаш дола гӀулакхаш хьалдиза аьнна вайтав со. Хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, эздий мел долаш дола гӀулакхаш нахага дӀа а хьокхаш, дӀа а оттадаьд уж, уж гӀулакхаш хьалдиза аьнна вайтав со Дала, аьннад цо, уж хьакхоачашде аьнна вайтав со. ТӀаккха Ӏарбашта юкъе хӀанз вай Ӏадаташта, валла вай иман диллалехь хинна долаш, вай Ӏадатан тоам болаш Ӏадат хиннад Ӏарбий. МоллагӀа саг, цхьа саг волча хьоашалгӀа веначул тӀехьагӀа кхо ди дӀадаллалца хоатташ хиннадац, сен венав хьо аьнна. Из хайташ да-кх дӀа Абу Дар аль-ГӀифари, Даьла раьза хилва цунна, ГӀифар яхаш дола дӀа аренашка даха тайпанашта юкъера тайпа хиннад из, ГӀифар тайпан вола Абу Дар аль-ГӀифари бусалба дина чухьа, бусалба дин кхайкадеш Макка чу цхьа къонах араваьннав аьнна хезачул тӀехьагӀа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, волавеннав аьнна хезачул тӀехьагӀа, из хьажа а, тахка а, цига фуд хьажа аьнна вена хиннав из. ТӀаккха ше хьавена хилара, арахьара тӀавена хилара, ше малав дӀа ца оалаш, иштта къайла хьожаш хиннав из, зем боаккхаш хиннав из. Бийсанна из Ӏовижа аьнна, маьждиге дӀаюстара ваьнначул тӀехьагӀа Ӏаьлас тӀа а кхаьча, Даьла раьза хилва цунна, Ӏали ибн Аби ТӀалиба тӀа а кхаьча, хьо арахьара тӀавена саг ва мотт сона, хьавале со волча, бийса йоаккхаргья аьнна. Цу бийсан чувигар цо из, шоллагӀча бийсан чувигар цо из, кхоалагӀча бийсан чувигар цо, кхо бийса дӀаяьлча тӀаккха хаьттар цо. ХӀанз хьадувца деза Ӏа, кхо ди дӀадаьлча, хӀанз хьаала деза Ӏа хьо варан бахьан, сен духьа венав хьо аьнна. Де иштта Пайхамар ва аьнна хезадар сона укхаза дин кхайкадеш аьнна. Аьнначул тӀехьагӀа бакъда из Пайхамар волаш ва, бусалба дин кхайкадеш ва аьнна цо, Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, кераста наха лоравеш, Къурайш тайпан аьлех хьулавеш, Пайхамар волча дӀа а вига, Даьла салам хилда цунна, иман диллар цо, йоах цо, Абу Дар аль-ГӀифарис. Боккхийча асхьабех волаш, дӀачакхваьнна саг ва Абу Дар аль-ГӀифари, Даьла раьза хилва царна. Цо фу оал воал аьлча, кхаь дийнахьа чувенача хьаьшийга хьан венав хьо аьнна хоатташ хиннадац вай даьша. Кхо ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа хьоашал тӀера даьлар, хӀанз укх цӀагӀара саг ва, хӀанз фу бахьан долаш, фу гӀулакх долаш араваьннав хьо аьнна хоатташ хиннад. Уж, алхьамдулиллахӀ, уж сий долаш дола, эздий долаш дола гӀулакхаш вай къаман юкъе хинна хиннад, уж эздий гӀулакхаш да, сий дола гӀулакхаш да, уж дӀадалийта йиш яц, уж мел далийта йиш яц, уж даим хьехаде деза, хьасовдаха деза.